Dobro jutro. Jesmo spremni? Jes. A gdje ćemo? U Ribicu. Gdje? U Ribicu Vitez. Tu je navedeni park. Da. Što smo obećali kad smo išli u Vitez u bazen da ćemo ići, jel? Da. Znači idemo. Jel idemo, Armine? Ne. Armina ćemo u vrtić i mi idemo u Ribicu. I okej, ko ne zna gdje je Vitez, morate autoputem prema Zenici, znači sjeverno od Sarajeva i silazak Lašvanska petlja. Ali evo za početak uključujemo se na autoput, ACC tag koristimo i idemo dalje. Evo ovdje sad pratimo putokaz za Travnik. Radovi su trenutno na cesti, na drugom tamo dijelu ceste se asfaltira iz pravca Zenice prema Sarajevu. I evo ovdje sad prilazimo raskrsnici i tu skrećemo desno, ali eto, ko nastavlja prema Zenici nek pazi na ulazu u tunel, ima kamera. Znači mi se sad odvajamo ovdje. I odmah iza, sad kad prođemo, će se pojaviti naplatne kućice. I evo ga idemo. Tu su naplatne kućice. Pošto ja imam tag, ja idem krajnje desno. Zna često biti ovdje i policija, da znate, vrši kontrole. Eto. I nastavljamo put dalje do Lašvanske petlje, pa vam se ja javim sa Lašvanske petlje da vam pokažem kako da skrenete za Travnik i Vitez. Evo nas na Lašvanskoj petlji, pravo se ide Zenica Doboj, a ovdje desno mi skrećemo Travnik Kaonik i ujedno je na putu do Travnika i Vitez gdje ćemo mi danas. I ovdje imamo prednost, a opreza nikad dovoljno. Evo ovdje jedno malo po meni morate prići baš oprezno. S desne strane upravo prolazi kamion, vidite. I nema ništa, idemo dalje. I sad nas put vodi sve prema Vitezu, dalje Travniku, Novom Travniku. Znači imamo, evo ovdje baš putokaz, kaže 12 km do Viteza. Evo ovdje sad, pa eto, da napomenem, mi tu ulazimo u Kaonik, od one raskrsnice neki 4 km i lijevo odavde je put za Busovaču, Kačune, Kiseljak. Ako nekome se ne plaća autoput i ne želi da ide autoputem, znači to je moguće, dakle tim putem. Ovdje sad vidjeli ste ovaj Clio izašao tamo lijevo. Znači to vam je brza cesta koju Sarajevo vidite brzom cestom prema Hadžiću, a odvojite se prema ovdje u Binježevu, jel Binježevu? Jest. Na Mostarskom raskrižju, da budem tačan. I idete prema Kiseljaku, Kačunima, Busovač i dođete ovdje. To je ono, evo ovakav put, isto nije ništa sad lošiji od ovog puta, niti bolji, ali to ne plaćate. Ako nekome, jer evo, zaboravio sam spomenuti, evo prilike, putarina, dakle, na ovoj dionici od Sarajeva do ovog izlaska gdje sam ja sad izašao na Lašvansku petlju je 5,5 maraka u jednom smjeru. Dakle, tamo vamo 11 maraka sve ukupno. Ok. Ušli smo u Vitez. Sad, do Ribice imamo 3 puta. 3 puta. Nije 3 puta, već 3 puta. Ja. 3 načina, odnosno 3 puta.
vode do, 3 puta vode do ribice. Prvi način je da ovdje na ovom semaforu skrenete lijevo i uđete u centar Viteza i pratite cestu i dođete do ribice. Drugi i treći način je pravo na ovom semaforu. Ja ću vas voditi drugim načinom, pa vas neću sad puno pričati, jer ćete vidjeti. A treći je da prođete sve, hajde da kažem, onu čitavu poslovnu zonu, poslovni centar, kako zovu PC96, da prođete i evo, FIS i franšizni i Waikiki, sve dođete na raskrsnicu Viteza i skrenete lijevo, uđete u Vitez i opet skrenete lijevo i neki 300-400 metara doćete opet pred etno selo Čardaci i Ribca. To je jedan te isti kompleks, znači etno selo Čardaci i Ribca je jedno te isto. Dakle, mi smo prošli, nismo na semaforu skrenuli lijevo jer bi onda išli kroz centar Viteza i stari taj tamo dio Viteza. A ja ću vam pokazati put, znači prođemo semafor i ovdje sad uskoro iza ove krivine će biti jedno skretanje i tim putem ćemo nekako doći, hajde da kažem, na pola onog vamo starog bila gdje bi sad skrenuli i da izbjegnemo neku gužu. Premda i ovdje uvijek gužva i ovdje je frekventno uvijek auta. Evo ovdje. Nemate nikakvu oznaku, nikakav putokaz, imate Volva koji izlijeće. Skrećemo lijevo, evo autocentar Rupa. I ovdje sad opet imate raskrsnicu. Oprez, ulazite, oni imaju prednost, idete lijevo. I sad ćemo ovdje doći na jedan kružni tok. A na taj kružni tok da smo skrenuli na semaforu, ovdje malo prije kad sam govorio vam da skrenemo na semaforu, došli biste opet na ovaj kružni tok. Tako da se, hajde da kažem, poklapa ovaj put sa prvom opcijom. Evo ovdje na kružnom toku. Imate ove dvije pumpe. Tamo na smeđa zgrada vam je crvena jabuka ako vam bude potrebno da kupite nešto. Eno, beri me tamo crvene jabuke. Odmah pored žute kruške. Ovdje idemo, dakle, lijevo. Dakle, i prva opcija, došli biste ovdje i nastavili. A treća opcija, faktički prođete, zaobiđete sve i vraćate se ovim putem, tamo na tom kraju, jel? Do Ribici. Evo, sad ćemo proći. Evo, s obzirom ovako vidite da je ova guža, ja sam to malo ubrzo, pa sam išao ovom drugom dionicom, a ne prvom. Premda je meni, recimo, i treća draga, prođem sve, pa se malo vrati. Ali evo, hajde da vidite. U biti živimo u modernom doba gdje Google mape i navigacija rade savršeno. Platite internet i dođite bezbjedno. I onda stigli smo. Sjeli smo kod Crnog mačka, naručili smo picu, margaritu i tunu. Ponijeli smo drug moj. Mamuska danas, sombok. Štetni je drug moj. Jeste spremni za ribicu? Ne! Da. Što se fino ponaša, nemoj. U Ribici unutra ima neki šank sa hranom, tipa to su pomfriti, sandvičići, tako, to je strašno. To kad uđem, to sam baš pitao ovdje, kako bi znao da li da jedemo ovdje ili tamo. I nećemo riskovati. Uzeli smo margaritu i tunu.
25 maraka slobije, 12 margarita, 13 tona. Dočekujemo i idemo kupat se, zabaviti se, snimit ćemo vodeni park i to je to. Toliko da o osnovni, još se samo javim sa cijenom, ono točno kad uđemo sa cijenom tamo ribice idemo i obilazak tur i snimamo atrakcije. Završili smo doručak, idemo na kupanje, idemo u ribicu. Evo dječaci tatu zaboravili, oni lete, trče. Ovo sam snimao jednom prilikom ovdje, dovdje. Kad smo dolazili na bazen Zimus, hidroelektrana njihova, čitavog kompleksa. I evo idemo prema ribici. Dječaci su uzbuđeni. Jel se ovo plaća ulaz? Da vidim samo ovaj dio ovdje. I natpis moramo snimiti. Jel se to plaća? Da. Ja nemam para. Jeste ponijeli vi para? Ja ne. Koliko je para? Da vidimo. Do 14, 12. Dobro. Zdravo, zdravo, kako ste? Evo nas. Ušli smo. Zaboravio sam pitati, jel se plaća ili ležak? Aj mogu Svetić pitat, Berin. Aj pitat ćemo mi. Evo ovdje mali tobogan. Tamo veliki, tamo tobogan. Hajde negdje nađemo da se smjestimo, momci. Dobro. Onda gdje ćemo? Ovdje ima veliki bazen. Tamo je skakaonice. I ovdje ima tobogan. Ali gužva. Eno, dječaci su na toboganu, žutom. Eno, Berina u stepence, Armin je već gore, čeka ga. I da vidimo ovdje žuti i plavi. Čekam ih, ne vidim. Opa, evo cura neka odlez. Ležaljke su 8 maraka se renta. Evo dječaka, gore su. Sad će i oni valjati. Evo Armina u džakuzi. Ajde da te snimim jednom kako se spuštaš od ozgor.
Dobro. Ovo je bio Beri. Eno ga. Tamo ima i skakaonci. I tu je bar. Evo Arminčića, sam u svijetlo plavom. Opustio se, nije htio, bilo ga je strah i evo ga. Bravo, pomjer se, bravo. Evo se Armin namješta na krajnji desni, plavi, najtamniji, evo ga ide. A Berin ide na žuti. Ovaj mali skonto da ovdje malo zakauči, pametno, malo iskočimo. Evo vidite ovaj mali dječak skoči. Eno Armin Berina, Bera maši! Evo Berin ide sa žutom. Žuti je ludlo. Nije ovo Berin. Žuti je, mene odvojio malo prije kad sam skakao. Evo sad će Berin. Evo ga. Bravo Berine! Armin već ide na novu turu. Na noge Armine, na noge! Ima fine visine. 3 metra ja sam. Na kraju sam iznajmio ovu jednu ležaljku. Zna, vidite ove suncobrane, vidite. Ako njih tu koristite, ove fiksne, ne plaćate, a one tipa Ledo, sarajevski seljak i one njih se plaća, ne znam koliko mi se pitu. Platio sam jednu ležaljku 8 maraka. Za nas trojicu sasvim ok, oni su u bazenu. A vidi se da... Armin je za čudo Božje bio malo preplašen. I jedva sam ga nagovorio da se spustim uzeo ovaj uvrnuti gore. I onda mu je bilo ok, onda je hajmo. Žuti, ovaj brzi, nisam ga ni tjerao. Berin se spustio par puta, ja sam se jednom spustio. Imam očaj da jednom trenutku na mi nagru da ja nisam bio na bazenu, nego sam bio u zraku i onda sam dole. Imaju ova 3 ovdje mala. Na početku oni su idealni i Armin sam ode tu i spušta. Trenutno i ne vidi, malo sam dronom snimao. Ima dosta raje, ima dosta prostora. Ima dosta i za uležanje, nije da je onaj... Bazen su svi 1,40 m dubine, osim onaj tamo gdje se skače, on je 4 metra dubine. Ima tamo još jedan set, 2 tobogana, ovo su ok, ali sam baš za malo, tamo se pretežno tinejdžeri, ono, brzi jedan žuti, pa oni te na glavu, te na leđa, te ovako, te onako. Sumo sumare, ok, kafić je tu, treba uvjeti šta vidi kakve cijene, šta nude. Evo ko što vidim, onda je mnogi soku, pivo, hladovne, toalet ima u čošku. Nije gužva, ali evo, srijeda je, ali opet. Ima raj i nema raj. Nama ne smeta, stigne se sve. Eno Armina, gdje mu je brat, ne znam. Armin se snalazi. Treba ovdje izaći. Sad ću vas. Eno vidite ga izašao je. Ovdje lagano gore sam. Da spusti se.
Berina ne mogu ufat, Berin je malo vam, malo tamo, kad on može sve. On bez žurbe, on se ne gura, ne žuri. On i pusti preko da namjesti sebe i vas ispusti. Evo Arbina u zelenom. Evo, privodimo kraj, odnosno odlazimo kući. Ostao sam dužan iz kafića cijene. Znači tipa točno pivo, pošto je prvo na listi, je da ne zaboravim 2,5 i 4. 0,3, 0,5. Limenke su do 5 maraka. A svi sokići, tipa Pepsi, Mirinda, 7 Up, 3 marke, ledeni čajevi i ostalo. Sve su u limenkama. Ćemo probati ovdje da proći, Berin vamo. Iza, da vidimo ima li izlaz. Ima li izlaz? Ajde tuda. Što nisu iz od njega, ali mu jednu vodu. Kako je te bilo? Gdje je mali? Evo. Mi ćemo ovdje prijeko preći. Ima tamo još jedan kafić. Tamo iza ima dosta u Zelenlu. Ima potočić prolazi kroz
Skroz. Otočić mali. Vidio se tamo. Najdječki. Manje. Evo ovdje mali tobogan. I pličak. I tamo još jedan bar. Idemo. I evo idemo kući. Završili smo. Još da napomenem ja da je parking besplatan. I da pitam dječake kako vam je bilo. Dobro. Jel grozno, mali? Grozno. Eto. Znači neki 85 km je nama od kuće do ovdje. Idemo sad lagano nazad za Sarajevo i vidimo se u nekim novim avanturama.